Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis d'Broschür Apprendre le luxembourgeois e bësse méi genee un. Hei hutt der den Index. Wat hu mer schonn alles gemaach? D'Lektioun eent, d'Famill, d'Lektioun zwee, de Kierper, d'Lektioun dräi, d'Faarwen an d'Kleeder, d'Lektioun véier, hunn a sinn, d'Lektioun fënnef, Iessen an Drénken, d'Lektioun sechs, Zifferen an Zuelen, D'Lektioun 7, Deeg, d'Méint an d'Auerzäit, d'Lektioun 8, de Géigendeel an haut maache mer d'Lektioun 9, Wichteg Wierder. Da kucke mer eis dat mol un. Wou bass de? 7, 8, 9. An da maan ech dat och schéi grouss. Sou. Maja, wichteg Wierder, jo, neen oder nee, merci, nee merci, ëmmer, heiansdo, ni oder nimools, moien, gudde Moien, gudden Nomëtteg, gudden Owend oder Nowend, Gutt Nuecht, Moien, wéi geet et? Bis herno, bis geschwënn, Awaar oder Avoir oder Äddi, all Guddes fir de Gebuertsdag, e schéint neit Joer, schéine Weekend, wat gelift? Kënnt Dir dat wann ech glift widderhuelen? Wou sinn d'Toilette wann ech gleeft? Wéi heeschs du? Wou wunns du? Wéi al bass du? Kanns du mir wann ech gleeft deng Telefonsnummer ginn? Ech hunn dech gär. Maach d'Fënster op. Maach d'Fënster zou. Ruff mech direkt un. Hëllef! Kënnt Dir mir wann ech gleeft hëllefen? Entschëllegt, wou ass hei wann ech gleeft d'Polizei? Rufft wann ech gleeft meng Famill un. Schwätzt Dir Däitsch oder vläit Englesch? Schwätz du Franséisch oder vläit Spuenesch? Paräis ass d'Haaptstad vu Frankräich. Gudden Appetit! Schmaacht et? D'Rechnung wann ech gleeft. Wou ass den Dokter? Wou ass d'Spidol? Wou ass de Flughafen? Wou ass d'Gare? Wou stees du? Oh, entschëllegt wann ech gleeft, dat ass net gär geschitt. Merci fir d'Hëllef. Dat hänkt dovun of. Et deet mar oder mir oder mär wierklech leed. An der Rei, ok, dat ass Blödsinn, egal wat, Schäiss, pass op Oder opgepasst! Ech hunn es sat! Allez hëpp! Courage! Oder Kapp héich! Tip top! An Trëppel! Immens! Et freet mech! Oder Enchantéiert! Schued! Abee jo! Leider. No lénks, no riets, uewen oder no uewen, ënnen oder no ënnen. Fir d'éischt eng schéi Rees, ameséiert iech gutt, maacht et gutt. Alles Guddes oder all Guddes, villmools Merci. Wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Ech weess et net. Ech kommen aus Kanada vu Montréal, ech si Kanadierin. Wou bass du? Ech sinn am Spidol oder ech sinn doheem. Bass du am Chômage? Neen, ech sinn net am Chômage. Wéi ass d'Wieder haut? D'Sonn schéngt, et ass waarm, et reent, et schneit. An d'Lektioun 10 maache mer d'nächste Kéier. Dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.